Dongi ro musea tani Adonai tu si Musa songonon paboa ma tu si Aaron do tu aka anak nai asa takas rohana mangaramoti dirina magadopon na badia di halak Israel na pinagbadiaan na sida diau asa unang maglea di bain na sida goagu na badiai ayau do Adonai atong paboa ma tu na sida manangise sia sadok pinopagmuna magsudut-sudut go jumonok lao mangagadoti ulaw na badia na pinagbadiaan ni halak Israel di Adonai tongon di haramunon na ikko sia ponontot do jol maisian adopaku ayau do Adonai manangise sia pinopag ni siaron na puguon manang magnipi-nipi dagingna dang jadi bana mangan sian na pinagbadian salaling somalum di lala lau songonido manangise na majama manangahan na ramun binain di bakke manang tung sabuk boni ni manangise manang tung dijama manangise mananga na majiri na paramuto di bana manang hadak na paramuto ni bana kodi sude na tahu paramuto ni bana manangise tahe na majama si songoni ikon ramun ibana saat di borari jaladang jadi ibana mangan siat na pinagbadiaan ko jolo di dionna dagingna di bagasan aek iadung mate mata ni hari ias maibana dungi jadi mapanganon na sian na pinagbadiaan ay si panganon na iadoi na mate garam do juhut sowa dag jadi panganon na asa unang paramunon na dirina binaini ayau da Adonai di baini ikon kadotan nasida pangoloyo tuau asa unang dapotat dosa nasida maghite siani laos marte maot binaini tung sura maglea binainai ayau da Adonai na pabadiau nasida kopni halak ruar pedang jadi panganona na pinagbadiaan nang halak na manopang di malim nang anak gajian na dang jadi mangan sian na badia alai tung suka adong sahalak tinuog ni malimi dohot perak na sardiri jadi do angko mangan siani nang halak na tubuh di bagasan jabuna jadi do mangan sian susaguna alai angko bogu ni malim ia dong gabe ripe ni halak luar dang jadi bana mangan sian pelian tatingan na pinagbadiaan ale anggo bogri malim naung mabalu manang pinaulak jaldang makpinopar gabe mulak nasida sumuang tu jabu ni amana imana jadi mangan sia sagu-sagu ni amana suang songon uju di haposo onna ale anggo sadok halak ruag dang jadi mangan siani alai manangise na mangan sian na pinagbadiani binain ni liluna ikut patabaon na sa paglima gonang na jala paulawon na tumalim na pinagbadiaan ni asa unang malea di bain nasida na pinagbadiaan ni hala Israel pai pelian tatingan tu Adonai asa unang dapotan hajahaton nasida dohot hasalaan ala pinangan na pinagbadiaan nasida ayau da Adonai na pabadiahon nasida dungi gomuse hatan ya Adonai tu si Musa songonon dok matu si Aaron godi akanakna godi sadok halak Israel dokonon mu matu nasida manangise pe si pinopag ni halak Israel madang sian harak dagang pe di tonga-tonga ni halak Israel molon aing ibana mamelio peliana magugu tu saluhut baga-baga nasida jala magugu tu sadok si leon sian lomo nasidai akana naing pelehonon na tu Adonai bai pelean si tutungon asa tugju pangan asini roha hamu ikut tunggal nasomak tihas buaton nasian lebu manang anak ni biru-biru manang habing saluhut tahe namak tihas dang jadi pelehonon muna airang dapotat asini roha hamu maghite siani tung suga dong sahalak nama meliot sada pelian ham maulia teon tu Adonai neng manggara baga-bagana manang bae pelian lomu ni rohana ikut buaton nasian lebu manang biru-biru nasomak tihas
asa dapotan asini goha ibana aso tupa tae maktihas mulotung mapitung manang maponggol huli-hulina manang mabugang manang dagangon manang gugapon manang bagoon ima akan aso jadi pelehonon na tu Adonai jaladang jadi pelehonon muna siani tu Adonai bayan pelean si tutungon di atas langgatani ala yang gojonggi manang biru-biru na mga jakku wasna manang majepekku jadi donian hobasonmu bayan pelian sian lomon yoham alai anggo tung manggarar baga-baga dang taghalomohon Adonai tole pinahan na pinaias pinain ni na tagtabing manang taglisat manang diroton manang dihorot dang jadi lehonon muna dang jadi pelehonon muna tu Adonai jal dang jadi bayanon muna songoni di tanah munai nang siat tangan ni halak silewan dang jadi siat akasi songoni pelehonon muna bayan sagu-sagu lomuni roa ni debata muna ay busuk na do di bagasan nasida kebitihas na doi kabedang dapotan asitiwa mo makita siani dongi go muse hata ni Adonai tu si Musa sogonon molo tubu sada anak ni lobu manang anak ni biru-biru manang anak ni habing ikut pituari leleng na pasoburon mugap dohot inana tole pawaluarion manang lubi siani jadi mai pelehonoton bai pelean situ tungon tu Adonai alai dang jadi rap siaton mura di bagasan sada ari lobu manang biru-biru rap dohot anakna alai tungsura naing pelehonon muna sada pele puji-pujian tu Adonai atau peleo kamu mai asa dapotan asini roha hamu ikon laos di arina sasada idoi panganon muna dang jadi maglobi-lobi sian itu magsugot ay audo Adonai di baeni ikon gadotan muna akatonaku asa mangulawan akai ay audo Adonai asa unang maglea di bai kamu koagu na bariai asa tung badiau di tonga-tonga ni halak Israel ay audo Adonai na babariau kamu jalau na umadogyo kamu wak siatano misir asau gabede bata munai au Adonai